Li inakseptab, li mem paret ridikil ki ou pa pe les lopozision koze dernie zour bidze, ou ena kat manm di gouvernman ki pou koze, e sirtou le lider de lopozision. Parski se lapratik sa, ki lider lopozision, normalman, li parmi bann dernie orater kan ena deba lor bidze. Non, normalman, ti bizin parmi, zis avan, parmi bann dernie. Me se la, kouma sa se pas normalman. Me la ou trouve ki zordi, zis bann manm gouvernman ki pe koze, pena personn kote lopozision. Ena boukou bann zenn ki vinn ver nou, hein, ki pe dimann nou, be kifer sa pe pas koumsa? Kifer zot pe fer sa dan sa manier la? E nou pe sey konpran, be eski se enn frayer de zot par? Se enn febles? Oubien se zis ki zot anvi montre ki zot kapav fer seki zot anvi, zot for? Me tou sela, se pa le model westminsterien, se pa nou model de demokrasi parlmanter. Alor, mwa, mo ti zis pou azoute, pou dir ki, ou kone, kan ou ena rezon, ou pa bizin al fer sa kalite zafer la. Si ou pas enn bidze, e ou panse ki sa bidze la, li bon pou lepei, e ou ena rezon sur tout laliny, me ou pa pou bizin al anpes lopozision koze. Kan ou al anpes dimoun koze, anpes lopozision koze, se parski kan ou pe per ki seki ou pe fer la, dimoun pa pe kontan e dimoun pa pou aksepte. Lerla ou vinn lor sa kalite espes de taktik diktatorial, anpes dimoun koze. E li pa akseptab dan nou sosiete. Alor, pou termine, zis par razout enn zafer, mo'nn ekout le diskour de Paul Bérenger, tar dan lanwit, ti apre minwi, mo'nn get match football, apre lerla, mo'nn ekout le diskour. Enn diskour formidab. Met de kote politik partizann oubien ki dimoun ki siport ki parti politik. Me se ti enn diskour extraordiner dan lamezir ou li'nn montre ou sa fil kondikter la, kot pei ete, ki bann risk ena, ki bann solision posib, ki bann zafer ki pe fer bien e ki bann zafer nou bizin fer bien atansion. Mo demann tou bann zenn, al ekout le diskour de Paul Bérenger, parski se enn diskour ki, pou mwa, li met kare kare kot Moris ete e kot bizin ale e ki bizin fer e kot bizin fer atansion. Alor, pou mwa, enn diskour koumsa, ti bizin enn zafer ki, odela de lapolitik partizann, pou le bien di pei, ki tou dimoun ekoute, pa al pas sa minwi aswar, kan ler ki'nn fer li koze. E apre zordi, ou trouv ki, kouma dir, se enn zafer ki pa'nn mem donn valer ki bizin pou ki tou dimoun dan Moris konpran seki ena pou konpran. Mo fer enn apel a tou bann zenn, al ekout diskour de Paul Bérenger, ena boukou pou nou aprann ladan. Mersi.